Ssalamu ɛlikum, kum Ɛumar Warti. Nhar-nni da nexs ad negg tteɣṭiya i ijj n temɣart, i ijj n tbubrect, s Zid Cayzaran, menṭaqat Buyafar. Fidyu-ya ntegg-it i yinni t-ɣa iẓan, i lmuḥsinin, bac ad tẓam lḥala i di tɛicen aytmatneɣ ibubriten, inni wa ɣa yeǧǧi ca. Fidyu-ya nsejjel-it di lmuḥsinin, mbeɛd xa tegg ad tessiwel nni temɣart-a, tamɣart-a aqt da zzat-neɣ. Ta d lḥala n aytmatwem, mamec tɛicem. Mbeɛd xuqa ntegg cwiṭ n tteɣṭiya i taddart. Ta d bab n ddexla. D fitca da n taddart i ɣas yeǧǧan. Twalant-t, ta d tawwart, tawwart tarẓem, wa ɣas tazeggart, wa ɣas akeccuḍ, wa ɣas ijj n ḥacet. Lkazi d wanta, yeqseḥ lḥal bac ad iɛic bnadem di lazma-ya tanita. Neccin ntegg-awen-d tteɣṭiya-ya bac ad tẓam, nudef-d xu ɣar lmaḥal, lmaḥal amezwar, d wanta, ɣa taḥnact d ucal, mamec twalam marra. Ta d tawwart ɛawed. Ha ssarjem. Tnayen ssrajem i ɣas ɣa uxxam-a wanita. Ha ijjen, ha ijjen. Tawwart twalant-t. Lḥala tekfi ɛan ssu'al. Mbeɛd ad nadef ɣar lmaḥal wis tnayen. Ad teɛdu nniɣ. Ɛdu. Mbeɛd ad nadef ɣar lmaḥal wis tnayen. Ad tẓam ya aytmatwem mamec tɛicen di Lmeɣrib. Cuf. Aẓru. Ssqef walu. Axxam-a yewweḍ-d xas azgen n ssqef i ɣas. Mbeɛd qqimet akineɣ, ad tessiwel nettat, ad tegg ijj fidyu. Ad tẓam aqqa ɣas ciḥenjan tɛawanent-t. Mcan aqqa yuɛad xas yewḍa ssqef. Ssqef yuɛad xas yewḍa. Lxut ta zi lmuḥsinin. Inni ɣa ǧǧa itsemma wul d aḥnin, ad t-ɛawnen fi sabil llah. S min zima. Lxu, qqimet akineɣ, ad qeḍɛeɣ fidyu-ya, ad d-tegg fidyu wis tnayen, ad tessiwel nnit. Ssalamu ɛlikum, mamec d am-qqan? Aqlaɛi Faḍma. Mani cem, s Zegzaru nessa? Wah. Menṭaqat Buyafar. Wah. Cḥal zeg wami i da tzedɣed danita? Wah, lxu xa Rebbi zeg wami. Amu tɛiced danita di deggan lḥala tanita? Wa teggded, wa tegged walu. Ɣa iwdan, tliɣ ɣa iwdan, seǧǧirt tliɣ ɣa iwdan. Ac temsa tzedɣed da ijj n ɛadad, wa teggid tiwwura, wa teggid, mani degga, aqqa amcan wa d ɣa iɛicen illa cem. Wa ufiɣ wa d ɣa iɛawnen. I lxu, min tarzud zi lmuḥsinin ad am-ggen? Wa d iɛawnen cwi ɣa n sima. Ad iɛawnen ɣa cwi n teḥnact, n ssqef. Ad iɛawnen ɣa cwiṭ mani ɣa ffaɣ, mani ɣa, ad iɛedlen aya n uxxam, mani ɣa. Ɣam ca n tɛawanem niɣ walu? La, wa ɣari ca. Tɛiced da weḥd-m waha? Wa, weḥd-i. Cem Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi lɛalamin. Lxu, fidyu-ya tegget i ljemɛiyat, lmujtamaɛ lmadani, tegget i lmuḥsinin, tegget i cem ɣa iɛawnen, fi sabil llah, min texsed ad asen-tinid i lmuḥsinin? Wa min asen ɣa iniɣ, as-iniɣ ad iɛedlen aya ixabar, ad iten-ɛedlen, ad iggen cwiṭ ixeddamen, ad iɛedlen aya ixabar, ad ḥarcen, ad awen cwiṭ n sima. Ijdi aqqa yiwi-t-id Ṛebbi, ṣeddqen-t xafi, d waman, iqqim ayen n sima, d uɣanim, d teḥnact. Ɣam ca n numru n tilifun, ad t-id-nencer danita di lmewqiɛ, walu? Mi t-iran. Tilifun, win ixsen a cem iɛawen, niɣ win ixsen a cem di lɣaq, lxu waxxa bnadem ixs a cem iɛawen, maca mani d ɣa yessekk? Wa di, lxu di tesken ɣa mani d-ttasent waha. Wa, maca wa ɣam bu tilifun, ula d ca n ḥajet, ula walu. Nnumru-nnem tessned-t? Waxxa. Waxxa, axmi ɣa tegged, uca-yi-d nnumru-nnem, ad t-id-nencer. Bac ad tafed iwdan i d-iǧǧa lxir, lmuḥsinin, lḥemdulillah. Iwdan wa ntekkes lxir zi ḥedd. Aṭas n tmeslayin, aṭas n lmubadarat i neẓra weqɛent. Walakin ixeṣṣa labudda ad ssnen, wenni ixsen a cem iɛawen fi sabilillah. Ma ɣam ca n leḥsab n lbank, umi wa ɣam leḥsab n lbank, wa ɣam ca. La, la, la. Wa ixeṣṣa cem numru n tilifun, bac a cem ssnen, aqqa lxu cem waxxa ssanita zi lmenṭaqa-ya n Buyafar, zeg Zaruan, zeg udewwar Izaruan, walakin wa yessen ḥedd, wa cem taɛrif Faḍma, Faḍma Qelɛi. Waxxa. Lxu ixeṣṣa tanita fidyu qa teggit. Lmuḥsinin icem ɣa iẓaren tabrat-nnem ad taweḍ, lḥemdulillah, ya bu yafa aqa daysen lxir aṭas. Ḥetta lmenṭaqa n Nnaḍur, wa ntekkes lxir ula zeg ijjen. Ljaliya yeddan di lxarij ɛawed, texsen ad ɛawnen, walakin nec ggiɣ-d fidyu ya wanita bac wa nɣi ttehhim ḥedd s lixtilas niɣ s ca n ḥajet, bac ad ssnent tmenyat-nni, wenni ixsen acem iɛawen, acem iẓar di teswiɛt, yessen icem manis. Lhawiya-nnem, nekca lhawiya-nnem, lqucem zeg Zerruɛ n ssanita, s yisem-nnem, s kulci, walakin ixeṣṣ acem nnumru n tilifun. Maca g ussan aqa wa fiɣ mi ɣa yadfeɣ. Wa lxu fidyu, min dam ɣa negg lxu neccin aqa nbelleɣ waha. Neccin aqa nbelleɣ. Xzar ijj n lkalima taneggat i ɣa tinid i ljaliya yeddan, iwdan yeddan di lxarij, d yiwdan itɛicen danita di lmenṭaqa n Buyafa, lmenṭaqa n Nnaḍur, acem ɛawnen, qa ɣaneɣ da ljemɛiyat, ɣaneɣ danita. Asen-tinid ijj n wawal, uca xas i ɣa nextem, xas nextem fidyu, ad nɛawed aṣewwar ɛawed i taddart, ɛawed ad neg cwiṭ n tteɣṭiya ɛawed. Min ɣa iniɣ, min nniɣ, qa nniɣ, ad iyi-d-ɛawnen g ussan, ad iyi-d-ɛetqen, qa ṭṭseɣ di barra waha lxu. Lxu wa ɣam bu uqcuc ula d ca, am wi tɛiced waha, danita ta d lḥala. Wa, ta d lḥala. لا حول ولا قوة إلا بالله. Cuf, cuf, ay aytma, neccin ma netɛic am wa, neccin ma tina tudrin i ɣaneɣ iddan ɣa wenni ɣar tnayen tlata étages, lkwazin, les menus, kulci d lusa, kulci. Xzat ay aytmatwem. Tajjat, tamɣart tajjat, wa ɣas bu iḥenjan, wa ɣas Allah yeḥsen ɛawen. Lxu txezzam di kulci, tiwwura walu, wenni ixsen ad iɛawen, aqa ixezzar dayes. Neccin tanita d ijj n lbadira n lxir, qa ntegg-it fi sabilillah, netɛawan, ntsewwad bac ad texzam. Marra bnadem min ɣa yegg, ixeṣṣa ad ixezzar lebda di xint i massa baxu. Ya tili d cek, yetsemma tuɛlid, walakin din xint i massa baxu. Qellen ci iwdan yeddan, qellen ci tɛicen. Lxu, ad nkemmel aṣewwar. Tuɣa nnum aqad wa d ssarjem i ɣas yeddan, tnayen ssrajm, cufi, cufi i ssqef i ɣas yeddan, ɣani myaca. Tawwart walu. Allah. Tbuba-d twetmatwem. Wenni ixsen ad t-iɛawen fi sabilillah. Fidyu ya qa negg-it-id, in ca Allah fidyu-nnem ad yaweḍ. Ijj n taḥiyya tameqqrant i lmucahidin-nneɣ lkiram i ɣa iẓaren fidyu ya wanita. Ntḥeyyi kenniw d aṭas zi Lbambara wanita, aqa-neɣ g ijj uḍewwar zeg Zerwan, menṭaqat Buyafa, wetmatwem Faḍma Aqelɛi aqt tanita. Cuf, wa ɣas aqcuc, wa ɣas ijj n ḥajet, ni bira, ni, iwa ijj n taḥiyya tameqqrant, akenniw nejdi lxir. Faḍma, lkalima-nnem taneggat, min ɣa tinid i lmuḥsinin? Min asen-ɣa iniɣ, ɣatma-yi dɣiya qa-yi di barra. Zeɛma, mara texsem ad teggem lajar, texzam ɣa Sidi Ṛebbi lɛalamin, ɣatma-yi-d, bac ad ggeɣ ixeddamen, ad ẓreɣ mi ɣa yadfeɣ, qa lxu qa tnuseɣ, ṭliɛeɣ di barra waha. Iwa, ntcekkar icem aṭas x fidyu ya wanita, in ca Allah tabrat-nnem ad taweḍ, lmuḥsinin wa tekkes lxir zi ḥedd, ijj n taḥiyya tameqqrant zi Lbambara wanita. Tɛettirin ad ay-d-ɣaten, zeɛma, dɣiyan ad ay-d-ɣaten, qa lxu qa tnuseɣ. Iḥenjan aqa tɛawanent temsakin, aqa danita tɛawanent, Allah yeḥsen ɛawen. Iwa, min dam ɣa nini, Ṛebbi lɛalamin icem ɣa ikafan. Ta d wa d awal i dam ɣa iniɣ, tabrat-nnem in ca Allah ad taweḍ. Lmuḥsinin ad imxezan kulci. لعل الله تبارك وتعالى acem yarḥem, acem yarḥem di lmaqarib, iggwad lweqt n wenẓar, iggwad. Wa, ad ay-d-ɣaten dɣiya. Di nnihaya fidyu, cway n ssima, cway n teḥnact, ɣanim. Di nnihaya fidyu, السلام عليكم.